Lo uthethayo nguMalusi kaMgqwetho, inkosana pha eNgojini Dyamala admin area. Silapha silikomkhulu laseZulukama kwilali yaseNqobokeni. Ndime nonobhala wakomkhulu nosihlalo weRoyal Family. Into ebesizokuyenza apha eNqobokeni besizobeka inkosana. Njengoko abahlali beyazi uba inkosana eyayikhona apha yaye yasishiya uMr Quwe owayeyinkosana apha. Ngoku sizobeka uMr Mngcekeza oyinkosana ozawujonga imfuno zabahlali. Ikomkhulu lilapha ukuzozalisekisa eso sikhewu. Inkosana ke zawuthi isebenze noceba nokhansila no-ward committee ngokuzisa imfuno zabahlali. Sika omkhadi lela embosini Inkosi sihlala kweRoyal Family. Mashulu xa sigcina ukuba igama into engeqale ngiyibuze ngoba ukuhlala kuyamazi nalutho. Sengitsho ke ngokwabezweni. Uyamazi nami ukuhlala kuphela. Ndingoward committee. Ndiphakamela ukuthi ndiyamazi uNokuphela. Ndimazi nje ndima nento ethi ndizawucela okwangokuba ndingoward committee ke Rhadebe for le themanyama uyafika uNovember mhlawumbi ndingenguye sisebenzisana. Ward committee masuyasebenzisana nenkosana. Ndiyamazi uNokuphela. Amazwi nje ambalwa endinowaphosa phaa kuye uRhadebe. Akho ndibitheni Hlubi ungasiphoqi. Ungabangeli into kokubana ze sithi ngomso sonele ngoRhadebe. Ungayenzi loo nto ngoba sesizawude sifikelele apho singabahlali kodwa ndinethemba lo nto mna soze usilethe down. Ungumntana olungileyo one-foundation yakokwakhe. Abazali bakhe ngabazali basenkonzweni. Uyincanyile laa nto abazali bakhe. Ndiyamvuma Mahlubi. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.